Маша паччахьо Аймани-Хьаьжас фондера иштта доьхна доьзална вон йина ю. Суна сайн цӀарах, Гуьмсера бахархойн цӀарах Дела реза хуьлда ала лууш дара царна. Дала сотни тысяч, миллион раз бекхам бойла царна. Кхин цунна тӀетоха кхин цхьа хӀума а дара сан. Оцу дуьненна лара а даьккхина, дерг доцург а дуьйцуш, иза бен болх боцуш, цунах, и цунах бахьана а бина, нах хила гӀерташ юьллу лелаш цхьа хӀумаш ю вай, к сожалению. Нохчий бу аьлла язбина. Иза нохчий хилла цара дуьйцийла дацара. ХӀара тахана хӀоьттина сурт миллионный раз сов хӀоьттина бу. Паччахьо Аймани-Хьаьжас деш долу гӀишлош, гӀуллакхаш, аьттонаш некъа деш болу багарбеш. Тахана цунна Дела реза хуьлда цунна, Дала сагӀа а дойла. Амин. ХӀара догӀанаш, хӀара керт шуьга дӀалойла ваийтина ву со, со векал а вина, со хьалаайина, аса хӀара хьоьга дӀа а делла, гӀишлош гӀоза а къанйойла. Амин, я Аллах. Амин, я Аллах. Дела сагӀа а дойла. Везан Аллах, Дела сагӀа а дойла, шуна массо а гунахь Дала къобал дойла цунна. Дела сагӀа а дойла цунна. Рамзан-Хьаьжина, цуьнан нана Айманина, хаза нехан санна доккха гӀуллакх дира цо тхуна. Меберш, массо а хӀуманца тхан гӀо лоцуш. Сан могуш вац кӀентий, сан нана дисина долчу кхабе тхуна доккха гӀуллакх дира цо. И Дела реза хуьлда цунна. Иштта и Голана, и Хьусайна, и белхалошна Дела реза ала лууш ду. Тхуна эшам болу хӀума цхьаъ ца дуьтуш, массо а агӀор тхан кхачам болуш, тхуна цӀенош хьаделира цо. Дала сагӀа дойла цунна, везан Дела, воккхун Дела.